Hello guys, jotono lamsugo ani YouTube channel o khaklayo nor joto kaham tongbai ne hine ani video norong nugya balo kana hayada inke video rok khaina ni jora maya inke batao inke ang tamne snamna naina rongno saina man kana ang tabu khentri ni achar snamna ni hine wansok mani inke snam chinai ang bazaro thangui paitu phaimani da inke aro rina ni bagai kisa mosono suguina kha andro hinke moso guri kurui aboni bagai hinke yango moso 3-4 ta haino kisa mane boko bayr nai ta amono chaina mani belai kukhoi mane rabo rak mani tobo kukhoi marangjak tabuk hinke ang obono je sui rok akoi nabai kha tabuk thok rok se kutung khaika oro tabuk ang kisa dete mane jira roi tongo mane kisa motom na neba bita haye diba mane norok jira dar kisa comment khai sanan tapok di angle acharok no wasipono songe ko omono first time songo tamni ke ang omo kwbangma baitu bjakhala ke wansoka acharok khai kisa naragan nai haipano ang snam na ringya bahai bangnai sia tabuk to bahai jana ongno tabuk moso kisa khichoni rikha mosoro akoro jotono yok pai bikha hangke tui rok rnai do tui bo kisar nai norok tui dare kisa sari do ang ge tui rekha ta tamni ke ang video nai sikhayo do YouTube o videos kang nai tarpore singke borok tui rok norma nugu tamse tui remani se pura aske per bai kha ang kun sana krikha haipano gas rok se mothagi marisiyo tamni ke first time khaiman bai sia hai di babon bagai tabuk ke chini resinai ei ko asung chini rewo mane noroni je chamani tui abo chini depend khainai busung nung chini hamjak omsono hingke chini no sgang puila thok bai age mix khainai borok no jotono ang ke kisa chini se kom rojak khana mane asuk tui liya da hingke tabo ang risi rekha tamni hingke ang video asuk khai marak liya belai ke thok per suka aboni bagai bono se sgang control ma khaijo aboni bagai sang tisai manliya ta hingke tabuk ang oro jotono rwbai kha tabuk kisa kisa ke tui rwui mufunai oro kisa tui ri rikha do mane bobo to monna nangnai hai diba hingke tui kisa mario tabuk sikang poila puro tui ri puro hingke pura per suka bon bagai video rok khaimaliya ono first time khaimani ba ang asuk to sithaya sia phano try khaike ke sirungo haya diba na hingke tabuk naidi ani amono direct ang jotono tui furani paibikha mane yango kok sate sate se ang tui rok rani paibikha nai naidi bahai jakha ani thentrui achar hingke naidi ko asuk to perfect liya tamni ke first time snaman hai diba next time roga ang pura perfect snamnai abo to sure hingke tabu omono kisa taste rok khainai grana ta tabu omoro jotono songbai kha hingke mane gudok khaika ang oro hingke motor kosoi tei kaisa kosoi ni bwslai tongo aluk bo hingke bono gudok chanai hinui gudok dengui tongo norok budak gudok rok thokjak kisu comment section o sanani tapok di tabo hingke ang batio danai yango kutung kutung batio danai ta tamni hingke andro mane amtui dajaknai rok koroi oron daima narak sinai o chanani olo rok chanani hinui khayo bahai diba na olo rok chanai hinui khayo ba oron dai narak sinai hingke naidi amo thok to khaida ma ton kisa comment na sanan tapok di norok bo daha ke snamai chano go tei ani je ang norok no snamani funuk mani chada cha chaya kisa saikna radi ang to asuk mane perfect jagliya obo mane first time ni bagai norok hingke bahai nangjaka ani o recipe no kisa sanani tapok di tabu hingke ang oro joton narakha tabu taste khai funuk nai ja norok tabu hingke ang achar chanani bagai tui phaika naidi norok bahai nangjaka ani acharo songmani no kisa comment khaisana tapok do hingke tei kaisa hingke thaichuk kisa rawi to bokha nagra di norok no sikang achar funograna achar ni halchal bahai naidi ta hai dibana bishir o kumang sing tongkra tamni ke moso busle moso kisa gudok mani moso guri krini bagai tabu hingke ang taste khai funuk sinai bahai nangjak chainai tabu
First time song mani happen na YouTube nice ma khaido happen thoka nunga nakurike khashiranyami nunga nakurike katontagani tabuk ke fungai ka jotono fung kaham tabuk mamu songoi tongo omo hinke mangsho wakni bahan tei bono songoi tongo ang tabuk chana ni bagi belai ki motom motom songoi tongo belai bahai ro motom motom khaijak songtutui tabo editing khaitute si chana ro musung tongsiwa ang editing khaipro mane ango video khaimen 3-4 din ni kajak do haipeno upload khaimi ang tam ninke editing khaise gyak সময় krei time krei aboni bagai tabo video editing khaipur ro chana musung tongsiwo nor bahai nangjak chana da musung kisa comment khai sana ta pokdi